Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. FM 87,7 dan 99,6. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pendengar Pro 4 semuanya di mana pun bubuhan pian berada, terkhusus para pendengar RRI Pro 4 di wilayah Banjarmasin dan sekitarnya ya. Alhamdulillah, dangsanak Pro 4, pada malam hari ini kembali bertemu dengan ulun Niki yang menjadi rekan kerja yang bertugas ya, atau presenter dalam acara yang selalu menemani malam Rabu bubuhan pian, Madihin Syair Bakisah, dangsanak Pro 4. Gasan buhan pian semuanya, semoga diberikan kesehatan yang mendengarkan ulun di malam hari ini. Dan seperti biasanya, dangsanak Pro 4, di studio ulun sudah bersama dengan narasumber kita yang selalu menemani di Madihin Syair Bakisah, dangsanak Pro 4. Kita sapa terlebih dahulu Bapak Haji Anang Syahrani. Halo, assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa lah pian nih lah. Handak nang kiapa aja kegiatannya, muha sidin nih segar tarus kam. Alhamdulillah Ki. Alhamdulillah, artinya, Pak. Kalau kita bertugas dengan hati, nggih, dengan ikhlas, tulus, karena yang namanya seni itu adalah kebahagiaan rohani. Nah, bujur. Amun kita apa maumpatakan awak, iya, kada pernah tuntas. Nah, uyuh tarus awak kita. Cuma rasa uyuh tarus, apabila ada satu titik kebahagiaan yang kita dapatkan dalam berkesenian, nggih, dalam pekerjaan profesi kita, kita cintai, nang kaya Iki jua nih, malam kah, siang kah, ngaran sudah katuju, iya, ngaran, bujur, sudah mencintai gawian ini adalah bagian daripada bagian diri kita. Nah, bujur, Pak, jadi kita rugi banar mun kada turun. Nah. Iya. Rasanya tuh bila menggawi tuh bahagia kaitu, Pak lah. Inggih. Nah, makanya aku begawi di birokrasi pemerintahan nih 20 tahun sudah lah. 20 tahun sudah, Pak lah. Ya. Di luar daripada itu pun kegiatan juga mengikuti, Pak lah. Kalau di RRI kan 26 tahun pengabdiannya. Lebih lawas sekali daripada di dinas lah, Pak lah. Iya, di RRI ini pertama kita bersyukur orang mengenal kita dengan pancaran RRI ini, pemancar RRI. Kemudian kita banyak punya kawan. Nah, bujur. Bersilaturahim, nggih, berbagi kisah, berbagi pengalaman, karena nang ngaran ini adalah lembaga penyiaran publik. Siapa lagi nang handak, nang anunya, nang menggunakannya pada kita-kita. Bujur. Nah, makanya sudah ada suaranya sudah, Suara Budaya Banjar di Pro 4. Artinya mun handak mendangarakan suara budaya, suara nang menyangkut tradisi, nah jangan tapi jauh maalih channelnya. Yaitu lihat, dangarakan jadi Pro 4. Nah, Pro 4, Pak lah. Karena Pro 4 ini Suara Budaya Banjar. Banjar. Kita jua lagi ada informasi nih, Pak. Kita kan berubah frekuensi nih. Eh, napa teh? Dari yang awalnya 99,6 jadi 105,9, Pak. Nah, ketinggalan informasi aku nah. Hanyar ham hari ini tadi, Pak, sore tadi di chat dulu nah. Kita berubah nih, jar, frekuensinya ampih 99,6. Iya. Tapi di 87,7 tetap kita, Pak. Tetaplah. Inggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Artinya kita bersyukur nih ada peningkatan apa namanya kekuatan frekuensi kita. Alhamdulillah. Ini bagian daripada inovasi dan juga memberikan pelayanan yang terbaik bagi pendengar. Inggih. Coba aja pina berasih malam ini muha aku nah aku lihat. Barasih ai tarus muha pian nih, Pak. Makanya ulun tagur tadi. Wah, kada kawa ditagur jua orangnya sekalinya nah. Jadi anu, gila kawan aku nih. Berapa umur kalau bisa takon umur joko ikam. Artinya kita syukuri aja. Bujur. Artinya perjalanan hidup. Nah, karena aku di RRI ini terus terang aja mulai nang basapeda bahari. Heeh. Nah, Oh, basapeda pian, Pak lah? Basapeda dulu. Oh, malah. Jadi tahun 99. Inggih. Dan aku pada waktu itu kan RRI dengan TVRI itu satu Satu instansi, inggih, bujur. Dan alhamdulillah aku bersyukur mana Kiai, dokumen aku di salah satu dangsanaknya RRI nih, TVRI itu. Apa dokumen aku memadihin lagi anum tuh, tatawa sorang aku melihat tahun 99. Iya, 99. Iya, mana kurus jaku, mana pina hirang banar bahari. Artinya aku mau melihat perjuangan si Palui ini nah. Iya. Si Palui ini merantau inya ke apa namanya, ke Banjar nih. Bujur. Nah, ngaran di Hulu Sungai lah. Aku dulu dapat buku ini. Nah, buku apa tuh, Pak? Buku Si Palui judulnya. Si Palui. Kebetulan malam hari ini kita jua membahas Si Palui, Jadi malah. Buku nang ini aku bahari bamadihin. Bamadihin di Mahligai Pancasila. Anu, tahunnya ini tahun 2000 berapa aku kada ingat lah. Nggih. Tapi kalau melihat terbitannya nang ini hanya diterbitakan pada waktu itu, apa namanya, dikarang langsung oleh pengarangnya bahari nih. Nggih. Almarhum, mudahan dapat rahmat Allah yarham, Doktorandus Haji Yustan Ajiddin. Nah, ini Meninggal biasanya sudah beliau, meninggal. Pak lah. Nggih. Biasanya ini di salah satu media cetak di Kalimantan Selatan yang familiar pada waktu itu. Nah, jadinya waktu ulang tahunnya di-launching nih, nih. Nggih. Jadi ada beberapa kisah pilihan yang dianggap pina rame lah. Oh, berarti dalam satu buku tuh kada nang melulu satu tema aja, Pak lah. Banyak kisahnya. Banyak sekalinya lah. Mulai Iya. si Palui bisi anak, si Palui bujangan. Iya. Nah, tokohnya ini kan tokoh fiksi nih, kada ada urangnya nih di Banjar nih, iya, mananya urangnya. Bujur, cuma bilanya pina malalain pada urang, dipadahkan urang mamaloi kan bahari. Mamaloi, nah, iya. Nah, kata kerjanya tuh mamaloi. Nah, di sini aku mengangkat kisah, ini kita bagi kisahan kok. Si Palui membeca nih lah, nah, Pak lah. Membeca aja itu membeca. Jadi si Palui ini lawas jua di kampung bediam. Nggih. Kalalawasan di kampung, lalu madam ke Banjar. Nah, madam tuh jar kita anu mengadu nasib nih. Iya, merantau lah. Merantau, tadi lah. Nah, madam. Nah, Inggih. Kalalawasan di Banjar, habis jua sangu bulik ke banua. Kada baongkos. Iya. Tinggal balawas di Banjar, maginnya sakit awak. Nggih. Jadi saraba salah jua. Taungut si Palui marasaakan. Nang kaya apa jua jadinya, ujar Palui nih. Handak bagawi nangapa kabisaan. Maklum haja ngaran urang kidu. Nah, kidu ni bahasa Banjar, urang nang ya kada tapi tahu, kada tapi tahu napa-napa tuh pang, napa-napa kidu bahasa Banjar. Taka kota artinya makin kidu ai sudah makin kidu ai, di kampung aja sudah kidu. Lawas jua pang inya mamikirakan si Palui ini. Iya. Bulik ka banua dalam keadaan sakit kaya ini, supan jar Palui, maka urang maantar bahadrah sudah sakampungan. Bulik-bulik kada jadi napa-napa lah, Pak lah. Apa ini napa jar Palui pina 10 tangan aja bulik. Sajajadinya ai, biar badiam di Banjar jar Palui. Nang kaya apa kah? Kada jadi bulik nih kisahnya lah. Dalasan jadi habu jadi harang. Ujar keputusan si Palui dalam hatinya. Ini si Palui ini maungut. Tapi kada dipadahakan di Banjar, di Kelayan kah, di Alalak kah, di Kuin kah, kada tahu si Palui nih. Pokoknya maungut di Banjar dulu nih. Limbah ngitu, bingung pulang inya. Amun diam di Banjar, musti bagawi. Iya. Sabab amun kada bagawi, pas kada kawa makan, ujar Palui. Di Banjar nang ini lain pang. Kahada kaya di pahuluan, kada di kampung, jar Palui. Ada pisang kawa aja minta. Di sini pisang jangan maminta, mancangangi wara. Iya. Di sini urang hidup asing-asingnya. Siapa aku, siapa ikam, atau siapa ikam, siapa aku. Kahabisan pikir si Palui balajar mambeca. Nah, ini kisahnya mambeca. Lalu mambeca. Ini poin dari kisahnya ini nah. Ai sabab mambeca nang kawa digawinya. Sabuting nang itu aja jar Palui, maninjak sepeda bisa aja di kampung. Beca ni kan bannya betiga nih. Tiga nih, barat dikit nih lah. Mana ada penumpangnya, kalau di belakang kawa aja suang kan. Iya. Nah, inya pamulaan manyewa banar ai. Jadi manyewa dulu, kada bamodal. Oh iya. Mencoba dulu lah ampun urang nih lah, Pak lah, nggih. Gasan belajar, gasan belajar jua pang kada ahlinya. Nah, limbah sudah rasa pina mahir, mahir banar maninjak tadi. Hanyar mencoba mencari tumpangan. Itu gin baluman wani manarik malam. Nah, kenapa jar, Pak? Kada wani manarik malam jar. Lampu beca. Oh, raum lah. Raum kawan. Mun di tanah nang sambat. Habis taranjah ka baruh, jar Palui. Sudahnya nang kada tapi tahu napa-napa di kota lah. Tararanjah pulang. Nah, inya siang-siang haja manarik. Aku ni sesuai dengan redaksinya lah. Iya. Artinya supaya kita ni mengisahkan ampun orang tu bertanggung jawab. Iya, jangan dirubah-rubah, ya lah, Bah. Jangan kisah mendangar kada apa-apa nih ya kita. Iya. Nah, kalau pang ada nang biasa Mang Herman pang di Banjarbaru nah, menelepon aja Abah Sopian di Pelaihari nah, si mendangarakan nih. Apalagi jalanan di Banjar ni balum pati hapal si Palui. Di mana Kalayan, di mana Pamurus, di mana Teluk Dalam, jar Palui, di mana nih kada paham. Asal tinjak ja becanya nih lah. Becanya di mana. Ngaran-ngarannya balum pati tahu. Ya. Nang mana kawa dilalui, nang mana kahada. Iih, tapi hapal aspalnya terbaik nang kada, jar Palui nih. Parahatan inya mancari tumpangan, pas ada babinian bakiau handak manumpang. Nah. Nah, ini kayak Palui ini babinian katujunya nenek. Inya lakas tinjakannya bila babinian ini maambilinya. Bersemangat, bersemangat. Lalu disinggahi lih si Palui. Uma-uma si Palui ini. Tacangang, muntung tanganga, rangkungan manduk. Ha, ini bahasa Hulu Sungainya nih. Manduk tuh apa, Pak? Naguk liur nah. Waduh, menaguk liur lah. Han, manduk bahasanya lah. Hulukum turun naik. Nah, hulukum tuh ya hulukum. Nah, hulukum nih, hulukum nih nah, Hulu Sungainya. Jakun lah. Nah, jakun. Ini sambil menambahi bahasa Banjar kita nih. Napa mun bebiniannya bilang maut? Wan, bahasa Banjarnya bilang maut, liwar nih. Iya, iya. Nah, kulit putih kuning, barasih, dada kancang, rok nang kantat pulang nang dipakai, uma mandingur bau pupurnya. Oh. Ujar si Palui. Cak, jar, ujar nang si bebiniannya, Cak tu kan mengiau tukang beca, abang becanya. Cak, Palui nang datang tadi lah. Cak, antarakan aku ke subarang, jar. Nah, ini dialognya lah. Kada sing tawaran lagi bebinian tu. Wah, tarus haja duduk ka dalam beca si Palui, manggatar kepala lintuhut si Palui. Babayanya beca kawa bajalan, hati si Palui bapander tataruan. Tatarusan lah maksudnya nih bahasanya. Iya, iya, iya. Matanya lelek-lelek ke dalam beca. Manaropong babinian tadi tu, tumatan belakang. Bilang liwar pupur tadi. Sampai di jembatan muka Bioskop Dewi. Nah, ini ada juga saya Dewi yang sekarang nih. Bioskop Dewi, iya. Nah, bahari banar nih kada lagi nih. Terkenal banar itu bahari lah. Manggah si Palui manunjul becanya. Nah, ini kada lagi pula ya, anu, Bioskop Dewinya kada lagi. Kada lagi sudah. Ini kisah bahari lah. Inggih. Tapi naiknya haja pang paling sakit manunjul, kena turunnya merem haja lagi, ujar si Palui. Iya. Paling-paling tangan sebelah manyatang, nang sebelah lagi merem. Iya. Nah, waktu turun ka subarang laju ai si Palui becanya. Tapi si Palui ingat tangannya maricap mangacak rem nang baandak di hadapan tangannya. Pas di muka lapak. Babaya tasampuk tangan si Palui mangacak rem becanya, rupanya ganal remnya. Si Palui kada sampat merem, sabab inya malihat ka jalan sambil manyubarang. Dikacaknya tarus. Tapi inya heran kenapa becanya tatap laju, maka turun jembatan pulang. Mungkin ujar si Palui lengket saku remnya. Oh, rengket lemnya lah, dikiranya. Ujar si Palui dalam hatinya, lawas kada diminyaki kalo. Ngaran menyewa lah, menyewa ni kan kada pernah memelihara. Bagancangan si Palui manikin rem, tapi becanya tatap laju. Si Palui sudah kalang kabut. Iya. Malihat becanya handak talanggar lawan beca urang lain nang di mukanya. Maka ada jua tukang beca lah. Kan panik jua ngitu lah, Palui mendampul tadi jua lah. Urang kah nya bisa belajar membeca. Langsung turun inya ke jalan. Langsung mencari penumpang. Palui mengacak behimat ke remnya sekuat-kuatnya. Napa ada, manggalabuk ai si Palui tasumbalit. Tabrakan aja sudah lah akhirnya lah. Bahasanya nih. Inggih. Nah, ada sudah menyambung. Ada sudah menyambung nih. Tuntungakan kawan dulu nah. Tuntungakan dulu leh. Inggih. Tapi batis sabalah tasangkang di atas lapak beca. Tapi tangannya tatap mengikuti rem. Babinian nang menumpang tadi bakuciak saling nyaringan, urang tumbur sabarataan. Maka tadi biniannya nih bilang liwar bagus banar lah. Bilang lamak banar kisahnya nih. Hingga di sini haja aku mencari beca lain aja, ujar bebinian tadi, manumpang tadi. Si Palui hungal-hungal, awak bangkak-bangkak. Limbah urang banyak bakarumbung, hanyar si Palui sadar, dilihatnya rem becanya ada haja. Dan kalihatan pina baik haja. Nah, rupanya si Palui apa nang dikacak tadi? Rem. Nang sabuting inya kacak kapalanya. Rupanya limbah dibuati babinian tadi hilang bilang karas tarusan kada kawasian. Sabab pikirannya tatuju lawan panumpang nang pina lain tadi. Iya. Kada terasa nang dikacak nang itu pada rem lain rem. Apa nang dikacaknya tu, jar? Sakalinya takacak bahu babinian tadi, Palui. Si Palui mambalik becanya ka pinggir sambil membujurakan anunya, sepatunya tapacul. Padahal rem beca nih bejajak lah. Bejajak. Cuma Palui ini buah hamba kira-kira lah. Nah, aja kita bukai nah, kawan kita pina penasaran nih kisahnya nih. Siapakah nih lah biasanya lah? Biasanya Herman atau Sopian nih, bukai pang dulu. Kita telepon dulu. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Abah Sopian nih. Sopian pinandu kita nih. Palui salah kacak, salah kacak rem lah. Palui salah kacak rem hari ini nah, Abah Sopian nih. Ini behimat. Orang kada pengalaman lagi. Ada kawa bisa membeca wani banar Palui. Iya. Ada ketambahan kisahnya nih, versi lain. Itu Palui handak jadi tentara. Nah, oh, Palui handak jadi tentara lah. Inggih, kaya apa tuh, Abah Sopian? Jadi mendaftar kan di Kodim ya. Seleksi nih Palui. Di Kodim. Seleksi. Tes administrasi lulus. Lulus lah. Makanya nang kada lulus di tes kesehatan sih ya. Oh, iyalah. Tes kesehatan nang kada lulus lah. Iya nih Palui nih. Kenapa dia kada lulus? Kenapa, jar? Awak gagah aja, kuat aja. Cuma gua periksa gigi ompong. Betul, Bang. Gigi sekalinya. Gigi Palui, Palui anu mau iwak karing terus. Protes Palui. Napang teh, jar. Urang tuh baukang kah aja perang, jar. Jadi bujur jua, urang kan betimbak. Betimbak, iya. Palui bujur jua. Anak beigut. Amun nang beigut kada mungkin inya mendaftar lah. Tahu diri tadi pada kada sorang kada begigi nih. Aja itu aja lah tambahannya. Wah, mantap jua, Sopian nih lah. Siap. Nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ini ada pesannya, Kia, di sini. Kalau kisah ini. Artinya mun kada tapi mahir tuh, Kia, jangan tapi handak praktek. Nah. Bujur, bila belum mahir lah. Kada usah mahual-hual aja. Bujur. Membeca belum tuntung mah. Seminggu belajar langsung membawa penumpang. Iya. Maka mbah membawa penumpang nih Palui lain nang dilihat pulang. Sekali dapat penumpang tuh harat. Nah, itu pang. Jangan nang penumpangnya nih nang amang-amang aja kalah. Nah, amang aja kah dulu, nah, atau biasa-biasa aja. Ini tapi ngaran urang handak bebuat lah. Kada kawa ai. Kada kawa bapilih amang, Palui. Bapilih, urang nang kucak-kucak, sing nyaringan tadi han. Palui takipai. Beca maranjau urang. Maka nang di bawah tadi bahunya sakit lah. Bahu sakit. Mau jajak urang, kepala urang dipicik. Mana ada mamjajak tuh rupanya Palui lah, tangan ini kada kesetang lagi. Tuh ada pesannya nih ke kepala urang tadi. Iya. Kuciak-kuciak ya urang, apa ini jar urang ini, sakit-sakit nih kepalaku. Sekalinya lain menjajak rim. Bagus saja rimnya kan, cuma kada barikit, artinya jajakan tadi takana tangan tadi nah, tangan manikin lalu taingkit. Inggih. Lalu kada sampak kah jar urang Banjar. Iya. Nah. Ini kisah Palui lah, jadi luar biasa jua nih Abah Yustan Ajidin inilah almarhum. Inggih. Imajinasi sidin tuh nah. Artinya kisah nang ada di kampung ditokohakan si Palui. Iya. Nah, itu satu pesannya, amun kada tapi mahir, jangan pina handak membawa-bawa urang dulu. Artinya apa? Seorang aja kada bisa. Ini menyangkut penyawaan urang nih ini lah. Nah, itu pertama. Beca pulang. Yang kedua, kalau begawi itu jangan cocobaan. Nah, iya. Ini pesannya, cocobaan jangan. Dijiwai, handak membeca, membeca lo ya. Iya. Jangan belajar membeca. Nah, gawian. Nah, kemudian dihapali pulang jalan tadi. Iya. Ini mau nyubarang mulai Bioskop Dewi itu lumayan nih. Dibawanya beputar banar berarti lah. Jauh banar gitu sampai ke anu situ, Pal 1 tuh beputarnya Pal 2. Iya. Limbah baputar, basurung tarus Palui ini rupanya. Remnya kada anu kan, remnya ada dua tuh, rem tangan, Iya. Ada rem ijak tadi. Ijak tadi. Palui ini rupanya mbah manjajak sabuting mangacak ka kapala urang. Nah, lalu urang kuciak-kuciak tadi hamukan. Kaya ini lu yang dibayar urang balum, sudah baanggar balum, bangkaknya iya. Dapatnya bangkak awak, sakitan, tasalahu pulang pala. Nah, artinya dua pesan nang ini, kalau kita handak bagawi, makanya urang bagawi itu kan bahari itu ada psikotes kah? Ya, tes psikotes, inggih. Artinya bagawi itu dijiwai, dicintai. Sama ujar Abah Sopian tadi, bujur jua pang lah. Nambahakan kisah Abah Sopian ya. Nggih. Artinya si Palui masuk tentara tadi administrasi bagus. Ya. Nah, sakalinya gigi anu Giginya nang ompong tadi. Lalu Palui membahas, anu, baukang kah jar. Makanya mengikuti senapang urang nih. Maka anu mengikuti. Nah, cuma jua jakanya sahutan ada sabuting tadi Abah Sopian. Manu granat kada kawa. Melapasakan kuncinya tuh nah. Masa makai gigi kawan lah. Harau sorangan nih di medan perang. Ya, ya, bukain ya pulang. Kita telepon. Nah, lagi ada lagi nih terhubung nih. Halo, assalamualaikum. Apa ini sunyi nih? Halo, nah tersandat pulang teleponnya, Bai. Iya, kada apa-apa. Kita tunggu pulang. Kita tunggu pulang telepon dari pian nih. Kita nak jeda dulu kah, Pak? Ayo, anak kisah tuh kena sair kan, kita sairakan. Habis ini disairakan pulang Palui. Iya. Jangan ke mana-mana, pendengar Pro 4. Nah, kerja di kita rupanya, Bai. Ayo, bukai. Teleponnya masuk pulang nah. Halo, assalamualaikum. Nah, telepon sidin pina sandat nah, telepon pian nah. Kada tapi hapal, biasanya kaya Palui jua nih, anu nih, jalanannya nih. Kita angkat, kita tunggu lagi gini. Ya. Gasan pian yang mungkin tadi menelpon, tedua kali nah sudah sini menelpon pala. Kada apa-apa. Sangkut nih, heeh. Jangan tersalah nang kaya Palui jua pala menelponnya lah. Nelpon, ya. Harau pulsa, kada bepulsa sekalinya menelpon ja. Kada kawa jua sorang mangkatakan gitu nah. Iya. Aja, mungkin sambil mahadangi pian nih, mungkin, nah, ya tadi jar ulun lo, bila kada masuk lagi teleponnya, pulsa kah habis kah? Jaringan kah ngalih? Jaringan ngalih kalau. Iya, kita akan jeda terlebih dahulu, dangsanak Pro 4, jangan ke mana-mana. Gasan pian yang menelpon, setelah ini bisa ditelepon lagi ya kalau pala. Yo. Kita akan jeda sebentar, dangsanak Pro 4, tetap bersama dengan ulun dan Pak Haji Anang Syahrani di Pro 4 FM, Suara Budaya Banjar. Ya, pendengar Pro 4 seluruhnya di mana pun bubuhan pian berada, kembali bersama dengan ulun Niki, rekan kerja yang bertugas. Pada malam hari ini kita masih bersama dan tergabung dalam Madihin Syair Bakisah bersama dengan Pak Haji Anang Syahrani. Si Palui gawian mambeca haja. Nah, nelpon pulang sidin ya. Siap sudah jar. Rupanya maisi dah pulsa nih. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ulun Nah. Hasbi dari Banjarbaru. Siapa? Hasbi. Hasbi. Oh, Hasbi, Oh, Pak. Hasbi, silakan. Inggih, silakan, Mas Hasbi. Apa kabar pian? Selamat malam, Pak, apa nih, Ahmad Haji Anang Syahrani kah? Syahrani, nggih. Ya. Pak, ulun pengen batakun aja. Ulun dulu berkontribusi jua di Banjarmasin Post nih. Nggih. Kisah Palui. Nggih. Tahun 99 sampai 2001. Ya, alhamdulillah. Ada 18 judul karya ulun dimuat di situ. Iya. Dari 35 judul yang pernah ulun kirim, ada 18 yang dimuat. Jar kawan ulun itu, jaka dibukukan, tapi ulun kan masih ragu-ragu apakah harus beizin ke Bapak Rusdi Gusti Effendi AR itu atau kayak apa, karena kan banyak kawan-kawan ulun tuh menyuruh ulun tuh dari 18 judul tuh baiknya nih sementara ini kan udah clipping aja. Iya. Pas ulun sudah kada ada lagi kan kena ibaratnya sudah habis kan mestinya. Karena umur ulun wahini kan sudah lansia jua. Jadi apakah beizin ke Banjarmasin Post, menurut pendapat pian kayak apa? Kisah-kisahnya tuh pakai kontekstual. Nggih. Ada ulun dapat di Jakarta, ada ulun dapat di kantor, ada ulun dapat di warung-warung. Kada tentang imajinasinya, banyak kisah nang fakta. Nggih. Dan banyak jua nang di anu ulang gitu nah. Iya. Di apa namanya tuh orang di tayang ulang sekitar 2005. Nggih. Jadi dapat honor jua dulu, tapi ngaran ulun waktu itu nang redaksinya kan Muhammad Husni Thamrin, garis miring. Nah, itu ngaran depan ulun tuh nah. Nggih, ulun ingat itu. Ipin ngarannya. Nggih, nya ada MHT. Arifin Orasbi, ulun kan sastrawan jua nih. MHT. Itu aja, Pak, ulun mohon saran pian, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, jadi sidin ini merupakan pengarang jua lah beberapa kisah lah, Pak lah. Ya, memang kisah Palui itu bahari kan dikirim ke Banjarmasin Post. Inggih. Dalam hal ini kan. Nah, kemudian itu ada apa namanya, penghargaan lah, penghargaan. Nah, kalau ulun rajin bekisah aja pang, cuma bubuhannya mendangarakan. Lawan Pak Husni Thamrin tu ulun pernah bepanderan lawan sidin, karena almarhum itu, Allah yarham, yang mengantarkan ulun jua pada waktu itu ulang tahun media ini. Madihin ulun di situ. Nah, setelah madihin, ini sejarah sedikit dikira. Nggih, aman. Jadi madihin, lalu ulun diundang, waktu lumayan di situ ada pemberian tali asih dengan para orang-orang yang berjasa lah. Tampillah Anang Syahrani muda pada waktu itu, tahun 99. Halus, masih awak lah, Pak lah. Nah, jadi hadirlah beberapa pengusaha dan alhamdulillah ulun dapat beasiswa waktu itu untuk kuliah. Wah, luar biasa, nggih. Untuk penyelesaian kuliah ulun. Nah, di situlah jembatan ulun ke TVRI pada waktu itu, di media nasional kita. Nah, kemudian bertemuan lawan nang kisah sidin tadi, MHT tadi. Nah, memang MHT inilah yang menyeleksi kisah-kisah si Palui ini setelah wafatnya Yustan Aziddin almarhum. Memang cita Palui ini versinya macam-macam. Apa yang dikatakan Pak Hasbi tadi, Nggih. Ada yang fakta memang, kisah orang di Jakarta, kisah orang di kampung, lalu ditokohkan yang namanya si Palui. Amun saran ulun lah, karena itu adalah karya sidin, sudah dimuat, artinya itu kan sudah dihargai tuh oleh Banjarmasin Post pada waktu itu. Bisa aja diselusuri kembali, beizin atau apa. Karena hak cipta itu kan sebenarnya pengarangnya kan, makanya tadi Bang, Bung Hasbi lah, Pak Hasbi. Nah, artinya sidin punya hak jua untuk menceritakan. Karena sidin yang ampun kisah. Iya, tapi memakai nama Palui, tokoh Palui ini tadi, nggih. Nah, kisah itu kan berbagai macam versi, ada yang terulang jua, ngarannya membeca tadi kan mungkin ada. Nah, yang ini ulun mengambil dari pada waktu diterbitkan oleh salah satu perusahaan penerbit jua di sini. Di sini judul besarnya itu Si Palui Raja Pendusta. Nah, ini Raja Padusan, kalau kisahan ini rajanya tuh sudah. Nah, kalau saran ulun, pian bisa aja Pak Hasbi dikoordinasikan kembali. Kalau sidin handak membukukan kan itu hak sidin. Bujur, karena kisah sidin tadi pang. Lalu kan kita menampilkan bahwa tahun berapa. Iya. Nah, sama kayak ulun, mohon maaf, kayak ulun di RRI, madihin. Karya-karya ulun. Iya. Tapi karena sudah ada penghargaan dari lembaga kita, artinya mereka juga punya hak untuk menyiarkan. Iya, bujur. Kecuali kita nanti ada hak paten kita, kita daftarkan. Oke. Nah, itu. Bisa aja nanti Pak Hasbi, karena itu karya itu adalah salah satu, apa namanya, kekayaan intelektual. Bujur, Pak, inggih. Karena tidak semua orang yang bisa, nya bisa aja menulis, anu lah, mengisahkan bisa, menulis kada bisa. Nah. Ada jua nang manulis kada anu bisa, mengisahkan kada bisa. Bujur. Nang berbahaya tuh kada duanya. Mana sudah menulis kada bisa, membaca kada bisa. Baca kada bisa, maambil urang ja pulang jar arau. Nah, jadi artinya cara kita menyampaikan, nah, makanya ulun tadi biasanya kalau kisah itulah ulun mengambil apa namanya, saripati, hikmah yang kawa kita ambil dari cerita ini. Nah, ulun sedikit handak basair, nah, karena madihin sair bekisah. Bujur. Bisa jua madihinnya di awal, sairnya di akhir. Bisa jua sairnya di awal, madihinnya di akhir. Madihin sair bekisahnya bisa aja bekisah dahulu, hanyar basair, hanyar bamadihin, bisa aja balik-balik tuh. Nah, jadi kita akan mendengarkan madihin langsung dari Pak Haji Anang Syahrani, mendengar Pro 4 ini dengan anu ampun pian tuh lah, apa tuh ngarannya tuh? Madihin pian lah. Ya, nanti terakhir kita tutup dengan closingnya dengan madihin. Nggih. Sekarang ulun sairakan dulu. Sairakan dulu, nggih. Cerita Palui si urang Banjar. Kekayaan besar si urang Banjar. Amun membeca hanyar balajar, ujar urang kita tuntung ditatar. Macam-macam kisah mengandung hikmah, cerita rakyat syaratnya madah. Menuntun kita membawa maslahah, sambil hiburan seni nang indah. Kisah tadi jua disampaikan, kisah si Palui ulih Abah Sopian. Masuk tantara kada sing lulusan, sekalinya gigi ada kekurangan. Lalu si Palui membahas manyahut, apakah beperang sambil baigut? Cukup senjata bayonet dicabut, itu jawaban Palui menyahut. Terima kasih jua lawan Pak Hasbi, karya pian terkenang lagi. Kisah si Palui memang terbukti, kisahnya fakta memanglah ahli. Nah, ulun sedikit menyairakan. Itu tadi syairnya, Pak. Syairnya. Nah, jadi dangsanak berataan, Suara Budaya Banjar, Pro 4 RRI Banjarmasin. yang sudah frekuensinya dulu 99,6 FM, wahini apa, Ki? 105,9 FM. 105,9 FM. Alhamdulillah, luar biasa untuk tahun 2025 dinaikakan sudah frekuensinya. Luar biasa malah, inggih. Suaranya bening, nah, gambarnya sudah pina bagus. Nah, muha Iki aja pina bercahaya banar. Wah, bercahaya banar muha nah. Alhamdulillah, Ki, ya. Ini parak gajihan makanya bercahaya, Bai. Ini parak sudah nih. Cuma ini tanggal anu pang kritis nih. Ini tanggal kritis masih. Bimit-imit tadi. Bimit-imit lah, nah, bersyukur kita, Ki, ya. Inggih. Artinya kada semua orang nang kayak kita. Bujur, Pai. Melihat kita lawan artinya dangsanak-dangsanak nang kada beruntung. Nah, di sini kita juga bersyukur. Makanya kesugihan orang seni budaya itu adalah kebahagiaan dia bisa memberikan, membahagiakan orang lain. Nah, itu. Bujur. Ini waktu kita parak sudah nih lah. Nah, Bujur. Jadi aku tutup lawan kita ambil sebuah kesimpulan, kita ambil bahasa Banjarnya tuh mutu manikamnya lah. Artinya apa? Hikmah yang terbaik, permata nang indah nang tersimpan dalam sebuah kisah. Alhamdulillah, batamuan malam ini. Kita siaran di RRI. Kisah si Palui, kisah urang bahari. Ditambahakan oleh Abah Sopian itu di Pelaihari. Lawan pengarangnya di Banjarbaru, bangaran Abah Hasbi. Mudahan sehat, karya membangun negeri melalui kisah Palui, hikmah nang di sini. Dari kisah tadi kita ambil kesimpulan, kalau handak bagawi penuh dengan penghayatan. Palui membeca bukan hanya pilihan, tapi sebenarnya kadada gawian. Amun kada bagawi, ujar Palui kada makan. Tapi sebujurnya sesuai dengan kebisaan. Amun sudah bisa sesuai pengetahuan, gawian simpun dapat keberuntungan. Kemudian nang kedua, gawian harus dihayati. Bukan hanya tujuan materi, tapi sebenarnya kesenangan dalam hati. Amun hati bahagia, kita dalam bagawi. Walau tanggalnya 21 hari ini, tapi tetap semangat kita malam ini. Nang ngaran bagawi kita panggilan hati, insya Allah berkah kita menikmati. Menikmati. Sakali lagi ulun mamadahakan awan pandangar ini sabarataan. Ayo sama-sama budaya kita lestarikan. Madihin sair bakisah ulun bawaakan. Ada madihin seni tutur sastra lisan. Ada sair ampat baris lahnya sampiran. Ada kisah nang disampaiakan, tiga nang ini kalau digabungakan, insya Allah lestari budaya Banjar Kalimantan Selatan. Karena waktunya sudah kada maijinakan, mohon maaf kalau ada kahilapan. Kisah si Palui kita maangkatakan, maingat ini kisah sabuah kabanggaan. Ujar Iki tadi mangisahakan, karena abahnya balangganan koran, berita lain kada dilewatakan, tapi kisah si Palui itu nang pamulaan. Partama rabab adingai, kadua babun, pukulan terbang kanan dan